Nih orang lama-lama ngeselin nih ya. Hei, bang, ini tadi air saya diminum, sekarang kobokan. Abang jangan cari lantaran ya sama saya ya. Taruh. Udah. Lu gimana sih lo? Ginian mulu kangkung mulu lu bawa. Gue heran. Ayam yang gue pesan nggak pernah lo bawa. Iya. Hah? Ini tomat lagi, cabai lagi, segala macam. Ya, jangan kan. Ya kan. Lu anggap gue nggak bisa bayar? Udah belanja kan, Gan. Enak Biar belanja aja. juga. Jangan begitu, Gan. Lu rasa gue nggak bisa bayar ayam? Ya ngerti, Gan. Juragan kasih duitnya duluan, nanti saya bawain. Oh, ngilangin jasa gue. Siapa yang beli ini plastik nih? Betul, juragan, juragan, juragan yang beli, juragan yang mau. Lu datang minta tambahan modal, gue kasih duit, tapi sekarang lu membayar utang, gue Iya, diemin aja. Betul, juragan. Ini rode siapa yang betulin? Ya, juragan, juragan. Nih, nih. Ini lu lagi ikut-ikutan. Nih, kalau gua rusak, kau modal gua kemana lagi lo? Enak aja lo. Bakuro sih, jadi Besok bawa ayam. Ayam, ayam apa tuh? Ayam negeri? Mau Ayam negeri, kampung? mau dalam, mau luar, terserah. Pokoknya ayam. Gua Ayam. makan. Ayam pitik boleh ya? Ayam pitik. Enggak juragan. Pasti saya bawain. Bener-bener ayam ya? Iya. Iya. Nyari Kan kayaknya kayak orang teler kan? Oh, anak sekarang sok teler-teleran, mending badannya gede apa? Bujuraknya juga mampus lo. Ngerokoknya aja udah pendek banget, dikit lagi awaknya kesundut. Nah, itu si orang bener ya. Ini kampung bengek, jangan locak-acak ya. Biar Hansip sama RT umpamanya takut sama lo. Ini yang namanya Amir nggak pernah takut sama yang ketampang begini, tahu nggak? Hah? Jangan main-main. Lo nggak pernah takut sama orang? Hah? Bagus lo ya. Hei, kayak pendek komfort Metro Mini. Kebo, duduk. Kebo. Galak. Duduk. Mau gua embat pakai ini lo. Duduk. Itu segitu galaknya kagak ngelawan pisan. Enggak salah apa-apa saya mah. Ya, lo apa kenal? Kenal, itu kol. Lo pala lo pernah beradu sama ini? Hah? Belum, jangan, Hah? jangan, Kalau jangan. enggak lo? Hah? Jangan, jangan, saya duduk ya, saya duduk ya. Hah, duduk. Saya duduk ya. Aduh. Lu siapa lo? Siapa lo? Siapa lo? Hanya gue. Oh, gue tahu. Ini namanya siapa lo? Dari mana lo? Lah gua amat orang. Lo mau kenal sama gue? Lo anak mana sih? Lu catat ya. Oh. Nama gue Cacan Tea. Cacan Tea? Oh, iya, Cacan Tea lo. Tapi itu nggak penting. Nggak penting namanya. Iya. Tapi kelakuan lo dong, jangan begitu dong. Enak aja. Juragan gue digituin aja. Apaan lo? Yang penting, lu orang ini mesti kasih gua duit. 50.000. Enak aja lo. Harus bener-bener lo tukang peras apa lo? Hah? Enak aja. Duit dari mana gua 50? Apa ini? Hah? Itu bortol tuh nggak? Enak ya. Buang. Astaga, lu orang apa setan sih? Hah? Dagangan tuh gini penuh, sekarang habis-habis. Hah? Kira-kira lo? Lu nggak usah ketanya gua orang atau setan. Yang penting goban. Dari mana gue duit goban? Ini kan baru belanja nih, baru keluar. Gua nggak mau tahu. Dihabisin. Gua nggak mau tahu. Kalau lu nggak mau goban, no, di empang no, gua ceburin. Hah? Gua ceburin. Enak aja, gua diceburin duit goban, gua gak bakalan. Mau jadi apa? Gua bakalan gaji. Berani banget lu Gua ya. kasih gua. Ah, apa lu? Hah? Kira-kira lu. Kira-kira lu. Bang, sayurnya bang. Pel. Enggak, Pok. Enggak kasih. Lah, nggak apa-apa. Ini sayur nih kali, lu nggak nafsu yang itu. Makanya rakus amat sih. Repot amat sih lu, jangan lupa perhatiin orang. Bang, itu air saya tuh. Bang, minum aja kalau mau minta aja mah, Mpok. Lah itu ada air dia. Mak, air saya diminum. Iya, ganti aja sama lu punya segitu tuker. Ini, ininya. Enggak, dia nih, dia nih. Tangan kemana, matanya kemana? Nggak apa-apa, Bang, ngeliat muka saya aja. Nih, orang lama-lama ngeselin nih ya. Hei, Bang, ini tadi air saya diminum, sekarang kobokan. Abang jangan cari lantaran ya sama saya ya. Taruh. Udah. Bang. Minta air. Nah, itu Cepat, air air. tadi. Cepat. Habis airnya. Gua buang nih. Ih, bayar pokoknya. Apaan bayar? Hah, mesti bayar segala. Enak aja kunyok. Makan di sini mau gratis lo. Lo rasain ini modal dari bapak moyang lo. Enak aja. Pok. Lo mau makan gratis di Buyen sana. Hah, jangan suka bercanda sama saya. Gue nggak bercanda. Setiap orang yang makan sini mesti bayar. Bener, Bang. Kata Mpok ini, abang mesti bayar. Mus, Mulyadi lo. Oke, mas, mus. Ngomong lu belum bener lo. Bukan begitu. Abang ini orang dagang, pakai modal, bukannya pakai daun. Enak aja mau sembarangan. Bayar pokoknya. Lo anak dari mana lo? Anak dari emak saya. Bener. Ada ya. Punya emak lo. Hah? Punya, kalau nggak punya emak, kan nongol di mana? Emak lo beranakin lo, terus ngomongnya begini. Biarin, yang ngomong saya bukannya situ. Gua percaya. Bang, Tuhan bang, adil, bang, ya. bayar dulu, dibayar. Tenang, Bo. Tenang, Ini saya mau tenang. rawatin dulu ini anak. Nggak sakit, Bang. Nggak Iya. perlu dirawatin. Lu nggak usah makin ngituin gua. Kalau gua mau makan di sini mau bayar mau nggak? Lu mau apa? Mau apa lu? Mau apa? Mau abang apa maunya? Lu mau jadi jagoan di sini? Ya, soal jagoan sih banyak yang lebih jago. Jadi lu pengen dipungut mantunya ibu ini? Nggak punya anak perempuan dia. Jangan banyak omong lu. Jangan bikin lantaran ya. Pikirannya ada tatonya, saya takut. Pengen pala lu melintir, gua puter kayak lotre. Ada di belakang. Bang, Bukan rolet, diputer. Aduh. Pengen saya Mpok mau saya bejek kayak begini palanya, jadi hancur begini. Aja yang lo bejek ketimun. Apalagi kalau kepala empok, Pok. Lo nggak takut? Bang, nih pala saya nih balikin lagi nih, Bang. Aduh, nanti saya jalannya mundur dong. Aduh, bang. Gua kira kayak lo jagoan di sini. Bang, nggak tahunya lo hati lu kecil ya? Balikin dong. Balikin nih, Bang, balikin, Bang. Gua kalau bukan nginget lo, gua lihat lo, anak model begini nggak pernah ada satu yang gua tolongin lagi. Aduh, Bang, Bang. Lu mulai sekarang masih ngelawan nggak sama gue? Nggak, Bang, nggak. Tolongin, Bang. Balikin buruan, anak orang sian. Mau dibalikin nih? Iya, Bang. Aduh, Bang. Aduh. Gua kira kali lu jagoan sini lo. Jadi saya kalau nggak dibalikin kayak ayam tetelo, Bang. Lu baru tahu kan? Gua nih anak kampung Boboko, Cacan Tea alias si Jabrik. Iya, Bang. Iya, Bang. Jabrik. Udah, Pok. Nggak usah macam-macam. Iya, Bang. Sekarang saya nggak mau bayar semua. Besok empok sediain lagi. Nggak ada acara. Udah kalau aja modalnya dari mana? Bang. Lu bayar nggak? Jangan. Pok, kalau gitu jelek tampangnya. Kita lapor aja sama Pak Lurah, Pok. Oh, yuk. Yuk. Ntar kita lapor, lu. Iya, Pok.